Okay, thlacam rawl ulh thangṭhatnak a kalmi hna pawl kan van zoh hna lai ti. Ka zawn hin part 1 zong khan ka van kah cang tlawmpal. Review ka rak lut ṭhan lai. Ka hi thangṭhat rawl ulh thlacamnak kalmi hna pawl hi minung 14 ka van tar hna i phun 14 ti si te a minung in 13 an si. Phun 14 an si i Josaphat hi vei hnih two term thlacam rawl ul a kalnak a um i mah hi amah pahnih hi ka van tar chi 14 an cang. Zoh tikah Moses, Elijah, Jesuh, Daniel, David, Paul zultu hna, Paul le Silas, Esther, Nineveh khua pawl, Jehoshaphat, Ezekiel, cun Abraham salpa. Hi thlacammi pawl hi zoh hna tikah a thin a phang i a lungre a thei i a awlok a chong i a ngeih a chiami hna pawl an si ti fiang an za tein aw kai lawm tuk ti i thlacam a lutmi an um lo. Aw ni thluahmah i rawl ul a lutmi an um lo. Aw kai lawm tuk ti thangṭhatnak tuahmi an um lo. Ngaihchiatnak a tong i awlokchonnak a tong i a thin a phang i a lungre a theimi lawngte an si ti hi an tuanbia zoh tikah fiang. Cucaah hi hna pawl nih an lungre a thei, an thin a phang, an awlok a chawn i ngei a chia caan ah zeidah an tuah? Rawlul thlacam thangṭhatnak an lut i kan Pathian nih an kotka a on piak hna. Ai ongmi kha a khar piak hna. Ai kharmi kha on piak hna. An luat lonak tampi in an luat, luatnak freedom tampi an hmu. Cucaah hi hna hi a zate in tuzan lei hi kan rak zoh hna lai hi hna 13 hi ka van nolh ṭhan lai. Pa tuan ah khan ka chim bang nate pa tuan ka chim thlu lo, pa tuan kha ka van peh ṭhan la ka zawn hin. Okay, kan zoh hna la zeidah an tuah? Jesuh thlacamnak, Jesuh thlacamnak zoh ta hna si. Jesuh cu Pathian a si te, Pathian bak kha taksa in vawlei a ra i rawl a ul ve, thla a cam ve. A pa zong ka thangṭhatnak a tuah ve ti piang kan Bible na record thlu lo. Tlang cung amah te lawng kal in ha zong a sala kai pa han amah te lawng si ca te ti hi fiang. Rawl ni 40 kalnak zong ah khan hla he sala ti fiang. Cucaah thang thlacam rawl hi thangṭhatnak ai ṭhen kho lomi si. Ai ṭhen kho lo, ai ṭhen kho lo, ṭhen hlah u. A zate bak in kal ding kan sawm hna. A zate na kal khawh cun cucu power nei ṭhawnnak a neimi cu si. Ke Jesuh thlacamnak hi phun li zoh ding ummi ah thlacamnak a phun khatnak hi ni 40 rawl ul te. Zeiruang ni 40 rawl ul? A pa business, a pa business, a pa business te. A pa rianṭuan ai tim, a ministry kal ding ai tim caah ni 40 rawl ul ti kan hmu. A pahnihnak, Matthai 14, Mark 1, Luke 21, John 8 chungah te amah te lawng thlacam ah Olive tlang ah kai tawn te. Bible pali hmun tampi a langhter. Matthai, Mark, Luke, Johan pakhat cio ah ka van langhter. Amah te lawng thlacam ah kal. Ka chim cang kha, mah te lawng thlacam kha kan pakhatnak kan tuah ding. Saturday bupi thlacam hlan ah biakinn na vai pumh hlan ah nangmah te lawng kha thlacam ta ding. Khakha Jesuh sinah cawn ding mi. Cun Jesuh kha ni 40 rawl ul, ni 40 ul u a ti lo. Natin Jesuh man rawl ul caah rawl kan ul awk si. Kanmah te lawng thla kan cam awk rawl kun lawk si ti kha Jesuh sin kan cawn duhmi. Pathumnak Matthai 26, Mark 14, Luke 22 ah Gethsemane dum ah vei thum tiang thla cam. A pa sinah hi hrai ka ṭhial piak ko ti thil a nawlnak ah khan vei thum tiang thla cam kha. Cucaah Pathian sin thil kan hal tikah vei khat lawng a za lo. Jesuh hmanh nih vei thum thla cam caah thil pakhat kong te ah cucaah thil pakhat kong na hal tikah khan vei thum tal cu na cam bak hau ti kha fiang. Jesuh zong nih vei thum a cam. Palinak Mark 8 22 25 Jesus lay his hand on his eye again ti. A mitcaw pa kha a voikhatnak thla a cam i zeidah na hmuh tiah hal. Thingkung pawl kha chok hna seh lo ti. A lu cungah a kut a chuan ṭhan i thla campiak ṭhan i zeizong vialte kha fiang tein a hmuh ti. Kha cucaah mitcaw pa caah Jesuh nih voihnih thla a campiak. Voikhat thla na cam na lungdong hlah, cam ṭhan. Jesuh hmanh nih voihnih cam, Jesuh hmanh nih voi nga cam na lungdong hlah. Nithum rawl na kal, rawl na kal, Thiang Thlarau nih an chawn lo, Pathian aw na thei lo, na lungdong hlah. Jesuh nih 40 kal. An i 40 kha voikhat kal theng ti kha si lo Baibal nih. Ni 40 kha vei li zong na kal kho. Vei hra, vei hra, vei hra na kal kho kha ni 40 tling ko cu. Ai. A cam dan le rawl ulh kal dan te tu kha na thiam hau. Part 3 le part 4 ah rawl ul dan Bible nih Jesuh nih a kan cawnpiak mi um Isaiah chungah um Pathian bak nih hihi kei ka duhmi rawl ulnak te kan Pathian na duhmi rawl ulnak um Jesuh nih rawl ul dan zong um part 3 part 4 kan rak kal ti rawl ulnak a lam te kha ti. Ke cucaah cun Jesuh hi rawl zong ul i thla zong a cam i thla cam hmanh kan vei hnih vei thum a cam ve ti ka fiang. Cucaah Jesuh thlacam rawl ulnak kong ah cawn dingmi vei khat lawng thlacam za lo, vei hnih lawng a za lo, vei thum hna zong thla kan cam a hau. Jesuh cu Pathian asinain thla a cam ve, rawl a ul ve. Cucaah nang le kei zong nih thla kan cam le rawl kan ulh ve awk i thangṭhatnak kan tuah awk a si ti hi zakhat ah zakhat kan prove khawh. Ke kan rak lan hna la Jesuh cu a pa a pa sinah caan a va hmang tawn. Olive tlang ah ka ti. He was there alone. Amah te lawng mah te lawng thlacam rawl ul thangṭhatnak ding kha ka puanh duhmi my puan it you gonna be alone. Number one. Number one kha miss hlah. Number one, number two mit lo in skip lo number three kal hlah. Cucaah Jesuh cu amah te lawng ni 40 rawl va ul, amah te lawng tlang cung ah va kai tawn ti kha hmun li ah kan van hmuh khawh. Mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah amah te lawng tlang ah khan a kai. Zei ruangah hme amah te lawng na kai hnga ti? Suallam um. Cucaah mah te lawng na kal caah nangmah le kei zong kha kanmah te lawng thla kan cam awk si. Kanmah te lawng rawl kan ul awk si. Mark pakhat 35 zingka tein Jesuh cu a tho i khualeng hmun kiangah thlacam awkah amah te lawng in a kal tawn ti. Zingka tuan te ah hmun kiang te ah ti a dainak te ah thawngpang um lonak te ah yame tuan ten thawh hnga ti. Thaw a tlai tukmi na na si ahkhan cun kan tlolh cang hi na si ti lo. Kei hi atu hi kumpi kum hra chung deng hrawng tu hi 3 am zinglei 3 am ah han ka tho le thla ka cam peng a tawi sau um lo. A caan ah 2 3 minute zong lawmhnak bik ka chim kit ṭhan ko. Le chim duhmi cu a daih caan te khan Pathian ka ka chawnh. Cutin ka kal peng ka ka phone hi konter peng 3 am ah. Le hei ka thih hlan lo kal te la dah ka ti ka cin in ka pa cang. Cucu lifestyle timi cu si cu. Thangṭhatnak timi nih lifestyle kan ti ti. Cucu cu lifestyle cu si cu. Thlacamnak hi lifestyle in kal khawh si. Thangṭhatnak hi lifestyle in kal khawh rawlulnak hi lifestyle kal ding si. I December thla hi Christmas thla hi kei rawl kul tawn. Ni 21, ni sarih, ni nga a chini ah a caan ka zoh thiam kho tawn. I Christmas hi kai pum tuk lo. Pathian he caan ka la keimah te lawng. Kum kha a dih lai ruang khan lawmhnak bia zong ka chim. Kum kha kum thar at lai ruang kum thar i ka tuah dingmi pawl hna zong kha kan Pathian ka hal. Cuticun December hi ka kal tawn atu hi November kan rak tling lai. December zong hi rawl ulnak a lut ṭhan kai tim. Biakinn kal tuk ti loin inn deuh ah room deuh ah cuticun rawl ul thlacam thangṭhat kai hreng tawn. Cucu cu secret ṭha taktak mi Jesuh nih amah te lawng tuah tawnmi. Okay, Luke 21:37. Jesuh cu biakinn ah khan mi kha a cawnpiak hna i zanlei paoh ah leng ah a chuak i Olive tlang ah khan a va riak tawn ti. A pa rian a dih khawh bakin i din lo na kal lengmang ko Jesuh hi. Jesuh a secret a ṭha bikmi cawn awk ṭha taktakmi. Sunday phungchim ding kan si zeidah kan tuah awk ti. Kan i Laimi cu Saturday a ka ram hna cu sport kan nei tawn i Saturday kan sport ni si. Thaizing phungchim ding zong kha he sport ah ni tlak ai nuam ko. Zei zeitik ah dik Pathian bia zoh nga le caan lak nga ti. Zeidah ka chim duhmi thaizing caan rei ding na si sport kha kal tak i Baibal he Pathian sinah thlacam rawl ul thangṭhatnak he kan kal awk dawh si cu. Cutin kan tuah tawn lo i Sunday phungchim kan man dir i chim awk ka thei bak lo ti hna kan awt tawn le kan cu si ti lo. Kha ruang khan Sunday caan a neimi pawl hna ka ti. Nanmah te lawng caan van lau, nanmah te lawng thla van cam. Culo ahcun chim ding na nei la lo kha. Palinak Johan a ngan pariat a hme pakhat pahnih chungah cun mi vialte kha an inn ah an ṭin cio. Jesuh cu Olive Tlang ah khan amah te lawng in a hung kal. A thaizing zingka te ah biakinn ah cun a kal ṭhan i mi zapi cu a cawnpiak hna. Wow! Mi a cawnpiak hnu hna zongah pa a pa sinah caan a va la ṭhiam. Cu a pa caan a va lak hnu zongah cun cawnpiaknak kal ṭhan. Mah tuk Jesuh tuahmi hi ti cawn awk ṭha tuk. Kha cucaah ka puanh duhmi kha a fiang tuk ko. Zeidah kan tuah awk si? Kan thin a pan caan ah phungchim ding kan si zeidah kan tuah awk? Thlacam rawlulnak kanmah te lawng, thangṭhatnak kanmah te lawng caan kan lak awk. Jesuh zong nih a lak ve. Jesuh zong a kal tawn ve. Oh, glory to God. Lord, help us. Tell me more. What is your secret for us? Okay, ka rak kal rih lai. Jesuh nih a dang thlacampiaknak hna The blind man two time pray ka ti. Mitcaw pa kha a ti. Mipa mit cu a cil a chak i cu hnuah a cungah a kut a chuan i zeital na hmu kho maw tiah a hal. Mi ka hmuh khawh hna thingkung khi i chok hna sehlaw cu ko cu a lo tiah a ti. Cun a kut in a tongh ṭhan i mipa cu fak piin a hung zoh i zeizong vialte kha fiang tein a hmu hna. Cucaah kaa ah ka van putmi Jesuh nih hin vei hnih bak mitcaw pa caan thla a campiak. Na fa ca thla na cam tikah na lung dong hlah, cam ṭhan lengmang ko. Vei khat lawng a za lo, vei hnih cam. Gethsemane dum ah ka hin a thlacamnak kan hmuh. Vei thum bak Gethsemane dum ah khan a pa sinah khuk bil. Kan Cathiang nih a kan record-nak khan a thlan bak a thi a lo ti. Thi in a chuah hnga maw si maw, thi bantuk a lo ti khi dek si hnga ti. I cucaah cun zeitluk in dah ai biatak le zeitluk in dah a lungre a theih le zeitluk in dah a lung a awlok a chon ti kha fiang. Jesuh cu a ngei a chia i awlok a chong. Annih cu a zultu pawl cu a thawh hna i ka lungre a thei tuk i ka thi sual lai ti. Valam cah tung kal hlan hmanh ah kan thi ai tim a lungre theih tuk nak ah kha. Cucaah Jesuh kha zeitik ah dah thlacam ah kal vei thum tiang a lungre thei i awlok a chong. Na lungre thei tawn ve maw? Na awlok chong tawn ve maw? Zeidah na tuah awk? Jesuh cu thlacamnak a lut i rawl ulnak a lut. Thangṭhatnak a lut. Cucaah na thin a phan caan ah, na lungre thei caan ah, na awlok a chon caan ah, na ngaih a chiat caan ah hnemtu na nei tawn lo, khuidah na kal tawn? Jesuh nih Matthai le kat 28 ah zeitikah ka sin ah ra u, ngaihchia thilrit mi vialte hna, a thin a phangmi hna ka sin ah ra u, a lungre theimi hna ka sin ah ra u, a thin a phangmi hna ka sin ah ra u, daihnak kan pek hna lai ti. Cucaah na thin a phan, na lungre a theih, na awk a chon caan ah khan zeidah na tuah awk? Thlacamnak ah luh ding, rawl ulnak ah luh ding, thangṭhatnak ah luh ding. Cutikah kan thilrit kha an kan chawn khawh. Te, ke ka rak lan lai, zei ruang ah dah thlacam rawl ul thangṭhatnak tuah kan herh? Kan van peh rih lai. Adam le Evi. The Lord God called to Adam, "Where are you?" Adam said, "I heard your voice in the garden and I was afraid." Dum chung i na rat thawng bak ka theih ti Adam nih kha minung hi Pathian nih a kan ser ah Pathian thawngpang a thei khomi kan si. Mi tampi nih Pathian aw ka theih, Pathian nih a ka chawnh kan ti tawn i kan zum tawn hna lo. I Adam nih Pathian a rat thawng bak kha theih cu. Zei ruang dah theih hnga? An rak kom lengmang, an rak chawn lengmang, fellowship an tuahṭi lengmang. Mah khan nih khan Pathian thawngpang a theih khawh a si. Kei cu ka zumh bak. Part 3, part 4 ruangah tette ka rak khang ve te la. Mah hi Paul kong kai te. Pathian aw theih timi hna, Pathian thawngpang theih timi te hna i a hmaanmi si cu Bible ah um cu. Hi theih bak ko cu Adam nih. Pathian nih a ka chawnh a ti in ti ti kan zum lo. Come on. Pathian. Pathian hi mi chawnmi si. Zeitindah mi chawnh zeitik ah dah mi na chawnh hna le bia na ruah thlacam rawlul thangṭhatnak na kal tikah come on na mi repeat Pathian aw thei na duh maw? Pathian chawnh na duh maw? Pathian thawngpang hi thei na duh ve maw? Rawl thlacamnak a lut I'm guarantee I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Rawl thlacam thangṭhatnak ah experience kum hraleng ka rak nei cang. Cu ka tonmi tampi. Pathian chawnh na duh maw? Tep ve. Rawl ul a kal ca ni hlei nga, ni 20 kal ca, ni hra kal ca, ni sarih kal ca, na lung tak tein kal. Atu part 3 part 4 ah zeitin ah rawl ul thlacam pawl luh dan kal dan a lam te kan rak chim hna la, kan rak cawng hna la. E Laimi nih kan thlacam kan rawl ul a phung me nih kan tuahmi kan tlolhmi tam tuk. Nubu nih rawl ul thlacamnak an hri nubu kan si cah kan kal. Cu pawl cu sual lam nei lo i nubu kan si cah rawl ul nubu ka si ve ti kal sawmi kan tampi. Cucu zakhat ah zakhat I'm sure ka chim ngam. A lam te um rawl ul dan hi a lam te um thlacam dan hi a lam te um thangṭhat dan hi te ke ka rak lan rih lai. Okay, lai ah van kal si. Bawipa Pathian nih cun mipa cu vun auh i khuazei ah dah na um tiah a ti. Mipa nih cun dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si caah ka thin a phang i kaa thup. Kha ka hin zeidah ka sawh duhmi? Adam hi zeitik ah dah thin a phan? Thingthei a ei ve tein thingthei a ei khawh bak in thinphannak a nei i thlalaunak a nei i awlok chonnak a awlok a chong kan Pathian ka ra ding a si cang. Kan Pathian rat caan a tling cang awlok a chong ra cang lai hi a ka hmuh cang lai a ka sik cang lai ti. A thin a phang. A ngeih zong a chia. Zeicah ei hlah timi ei kha a hramthok i kan title kha Esther cu a thin a phang a awlok a chong. Jesuh cu a thin a phang a awlok a chong. Jehoshaphat cu tuah ding a thei lo i Pathian kha a kawl. A thin a phang ti kha. Cucaah thinphannak, thlalaunak, ngaihchiatnak khoi in dah rak thawk? Evi le Adam i thingthei an rak ei bak in a rak chuakmi si ti fiang. Evi le thingthei, Evi le Adam nih thingthei an ei ruangah thlacam kan hau i rawl kan hau i thangṭhatnak kan hau ti kha fiang. Cu ai otmi si cu. Cu ruangah an thinphan caan ah thlacam an lut cu, an awlokchon caan ah thlacam an lut cu. A fiang tuk. Oh, glory to God, teach us more. Thank you, Lord. I pray in the name of Jesus. Amen, amen. Ka rak lan rih lai. Cucaah thinphan thlalaunak kha khoidah rawt Evi le Adam in zeitik ah thingthei an ei khawh in kan Pathian an tong ngam ti lo. Fellowship nak tuah duh ti lo. A ṭih cang ai thup cang. Cu caan ah cun cu pawl cu kan Pathian nih kan i chawnh khawh ṭhannak dingah kan i ton khawh ṭhannak hnga ding caah zeidah kan tuah hau? Rawl ah kan lu i thlacam ah kan lu i thangṭhatnak kan lu hau. Jesuh Gethsemane dum thlacamnak a ngeih a chia i awlok a chong. Annih cu a thawh hna i ka lungre a thei i ka thi sual la ti. Jesuh bak kha a lungre a thei i awlok a chon caan ah khan khoi ah dah kal? Thla amah te lawng dah cam. Na lungre a theih, na awlok a chon caan ah thlacam ah luh ding in kan sawm. Rawl ul ah luh ding in kan sawm. Daihnak na va hmu ṭhan la, hnangamnak na va hmu ṭhan la, lawmhnak na hmu ṭhan la. Oh, glory to God, glory to God. Jehoshaphat rawl ulnak. Jehoshaphat siangpahrang pa hi siangpahrang a si i cu ahcun Moab mi, Ammon mi, mi niam mi te kha siangpahrang pathum nih khan tuk awk an rak rat hnawh. Jehoshaphat tuk awkah an i thawh te khi tikah Jehoshaphat cu a thin a phang i Bawipa kawl awk kha aa tim te. A thin a phang, zeicah ral nih an kulh. Jehoshaphat siangpahrang pa cu ral nih an kulh i a thin a phan ah khan zeidah a tuah? A ralkap check hna lo. Cun hriamnam zeizat dah ka neih ti check lo, ralkap zeizat dah ka neih ti check lo, zeidah a kal hnawh? Judah ram chung vialte ah khan rawl ulnak a thanh ti. Cun Jehoshaphat nih vawlei vawlei a zoh i a lu ah khun i Judah mi vialte le Jerusalem mi vialte kha Bawipa hmaiah an bok i Bawipa kha an biak ti. Khah hi Jehoshaphat raltuknak hi atu kan i Laitlang le ral atu i ralram a ummi kan si a biapi taktak i cawn hna si hi. Jehoshaphat nih a ralkap check lo, a hriamnam a check lo, Bawipa pakha kawl colh. Zeitindah Bawipa kha a kawl? Rawl ulhnak a thanh. Zeitindah Bawipa kha a kawl? Thangṭhatnak biaknak a tuah. A tanglei hin cun an cun thangṭhatnak hla a satu ding le a hlorhtu ding kha a thiah hna. Cun annih nih thangṭhat hlasak le thangṭhat kha an thawk tikah Bawipa nih Ammon, Moab, Seir tlangmi Judah tuk awk i a rami kha anmah le mah a tukter hna. Anmah le na that, anmah le anmah an i tu kha siangpahrang pathumnak kha an ralkap vialte kha. Cucaah tu ah cawn awk a ṭha tuk khi. Atu ah hi a fiangmi ministry kan min si hawi. Denmark i ummi International Gospel Ministry khi ti Sangnawl te ministry khi atu khi thlacamnak thlachiar an kan tuahpi ro te ram le miphun caah cawn awk ṭha taktak mi kan i lawm tuk khi ministry khi rak kan hruai peng na lungdong hlah. Bible nai fiang Bible study nai fiang kan i lawm tuk hringhran. Khah cucaah ka zawn ah Laitlang mi kan ralkap hna zong kha te hriamnam te kha chia ulaw rawl ulnak a lut u. Nan hriamnam te kha van phil ta ulaw Bawipa kha kawl u. Zeitindah nan kawl lai? Rawl ulhnak in, thangṭhatnak in, hlasaknak in, repent tuahnak zong in, sual chimnak zong in, sual phuannak zong in, a phunphun in Pathian hmai ah kun hna seh, rawl ul hna seh, thlacam hna seh, thangṭhat hna seh. Cucu Cathiang hi ka zong Josaphat siangpahrang fa cung i cawn awk ṭha tukmi. Cucaah Josaphat hi a thin a phang i a thin a phan caan zeidah tuah rawl ul thlacamnak in kan Pathian kawl, thangṭhatnak in kan Pathian kha naih. Cucaah ka puan ka chim duhmi kha kan thin a phan caan ah rawl ul thlacam thangṭhatnak a lut hna sih ti kha Jehoshaphat tuanbia chungin cawn awk, i nunpi awk, i ihpi awk, i thawhpi awk a si ti zong kha ka van nolh duh. Ok, ka zawn a pahnihnak ral tuknak a kal ṭhiamṭhiam Jehoshaphat hi. Saṭil hna caah ti um lo. Saṭil hna kha ti in din awk an nei lo. Ralkap zong tidinnak an nei lo. Cu tikah Jehoshaphat nih profet a kawl i cu profet cu Elisha kha an va auh. Cu tik Elisha nih tuahmi cu ṭingṭang tum thiam nih khan an hung tum tikah Bawipa ṭhawnnak cu a cungah tlung ti. Profet a chimh hlanah thangṭhatnak an tuah, music an tum, thangṭhatnak an tuah i cu tikah cun an thangṭhatnak van a kai tikah an music nih kotka on, an thangṭhatnak nih kotka on i kan Pathian ṭhawnnak a rak tla. Cu tikah Elisha nih profet a piu hna i cu thawk cun a thaizing ah ti cu Edom lei in a ra i ram cu ti in a khat dih ti. Ti an neih lo caan ah an lungre a theih caan ah an awlok a chon caan ah zeidah an tuah? Thangṭhatnak ah an lut, thlacamnak ah an lut. Rawl zong an ul la ti a fiang mai zeicahtiah Jehoshaphat ai tel. Rawl ulh i Pathian a rak zuan hnawh balmi si. Experience nei. Kha cucaah nan harsat caan ah, nan lungretheih caan ah, nan lawkchon caan ah experience neihnak ding ah thlacam rawl ulhnak a lut u. A phi nan hmuh hrimhrim ka chim ngam. Thlacam rawl ul thangṭhatnak a lut u. Hihi an tuah le an lut cu cucu Bible principle cu si cu. A phung men in thlacam rawl ul thangṭhatnak tuah hlah u. Thinlung tak tein Pathian kawl u rawl ul thlacam thangṭhatnak in. Cu tikah freedom nan hmu la, luatnak tampi nan hmu la, answer tampi nan ngah la. Ok, dang kal rih hna sih, tampi pahnih thum rong ka nei rih rua. Esther le a miphun hna rawl ulnak. Cu kong cu a sinum nu hna le a congtu pawl nih khan Esther cu an rak chimh tikah a lungre a thei ngaingai te. kha. Lungretheihnak Esther nih a rak neih bak in zeihmanh an tuah lo. Pathian kha an kawl colh, zeitindah an kawl? Rawl thlacamnak in. Aho tong ding ah dah kal ding si kha siangpahrang pa a vapa ton ding ah. Ahohmanh ai sawm hna lo, amah te lawng siangpahrang pa ton ah kal. Mah te lawng thlacam, mah te lawng rawl ulh, mah te lawng thangṭhatnak tuahmi ka ponh zong kha kaan ka van pumh chih. Na lungre theih caan khan nangmah te lawng thlacam, nangmah te lawng ṭap, nangmah te lawng lungtak tein rawl ul thlacam la, nangmah te lawng lungthin tak tein Pathian ka thangṭhat. Korin kuat khat hlei hlei nga si maw hlei nga hlei ruk maw si kha. Ka thinlung in thla zong ka cam lai, ka thinlung in hla zong ka sa fawn la ti kha Paul nih or Peter or whoever. Ka hla kan sak thang thangṭhat i ka thinlung tak te thangṭhat kha dawh si cu a lam mi phungchimtu pariat paruk i kan chimmi kha a lam te an um thangṭhat caan hi thangṭhat dan hi thlacam dan hi a lam te um rawl ulh caan hi a lam te um part 3 part 4 kan rak kal te hna la ti kha cucaah ka zawn Judah mi hna cu a miphun hrawh an timh hna tikah an thin a pang, an awlokchong, an lungre thei. Zeidah an tuah? Rawl ulnak an lut. Nithum rawl an ul i kan Pathian nih an ral a thattu pawl a teipiak hna, anmah tu kha an thah hna te. Takhan kan Pathian nih teirul a champiak hna. Hi zong hi Jehoshaphat bantukin ram le miphun thlacam rawl ulnak si. Ram le miphun kan Laitlang ah tu ral lak an um kha. Ram le miphun caah thlacam hi biapi tuk. Kei ram le miphun ca tu hi Pathian nih a ka theih. Ka cam rih lo, rawlnak ka lut rih lo, bu sinah kai tel rih lo. Atu bantuk i Sangnawl ministry a tuahmi pawl kha te international gospel nih a tuahmi pawl ah khan kai tel ve rih lo. I tel khawh kai zuam ve te la kei zong ministry pakhat ka dir ve caah kan i tel awk zong si ti ka hmuh. I cucu ram le miphun ka han pakhat ram le miphun ca rawl ulmi hna kan hmu rih. Nineveh khuami hna rawl ul thlacamnak Jonah chung kan hmuh te. Nineveh khualipi cu misual taktak an sual taktak ti kha kan Bible ca nih a kan record piak. Misual taktak khua an si, an sual dan ve kha. Cucaah Jonah kha Pathian nih thlah i tuhnu ni 40 chungah Nineveh hi hrawh a si lai te. Nan sual tuk i Pathian nih ka hrawh la te. Cucaah chim duhmi cu sual chirnak tuah u, repent tuah u, Pathian sinah ngaihthiamnak hal u, buri i khuh u la thlacam rawl u ti kha si ko thawng va thanhmi. Cu tikah hika zawn hin an siangpahrang pa kha buri ai khuh i rawl ulnak a lut. Cu lawng an si man si lo, an saṭil vialte Thawngthanhnak an tuah. Ahohmanh nih nan ei nan ding lai lo. Minung siseh, saṭil siseh, cawrun siseh, turun siseh, rawl nan ei lai lo i ti nan ding lai lo ti. Tidin lo i rawl ul lo i thlacam hi nithum cung kal khawh si lo an ti. Zeicah taksa Pathian a ka ser ti lo in nithum ahcun car ti ding si. Kha ruang hi nai a fiangmi hi nithum a tlawm bik ti lo rawl lo an um ti hi fiang. Nithum an kal ti fiang. Chim khawh si. Proof khawh si. Kha cu tikah hihi an ram ti si an khua ti si te ram ca thlacamnak ram le miphun thlacamnak ai tel chim Esther le Jehoshaphat le hi atu zawn ah zawn ah chung i Nineveh khua pawl hi cuca ram le miphun thlacamnak zong hi a dang tein pathum tein um kan cam awk bak si ram le miphun ca bak ah hin thlacam rawl thangṭhatnak kha kal chih awk si ha ram le miphun ca i rawl thlacamnak kalmi hna rawl thlacam lawng za lo hi thangṭhatnak tuah chih hau hi kain Joseph zong thangṭhatnak a lut chih Pathian a kawl tikah khan rawl ulh he thlacam he thangṭhatnak he kal chih pathum tein cucaah ka pathum te kal hna si ti kha hika ministry nih ka van in sawm hna. Okay, cucaah ka zawn ah hin annih hna cu te saṭil hna zong kha rawl an pe bak hna lo. Saṭil tiang rawl an ulpi hna minung nih. Cu tluk bak cu an i serious i cu tluk bak cun Pathian kha an kawl. An kawl dan kha an thinlung tak tein Pathian an kawl i sual chirnak zong an tuah ti kha fiang. Pathian nih an tuahmi kha a hmuh i an ziaza ṭhalo an hlawt kha a hmuh tikah aa ngaichih i an cung i an cungah ka tlunter lai a timi ṭhat lonak kha a tlunter ṭhan lo ti. Kan Pathian nih hrawh ding ai tinhmi bak kha thinlung tak tein rawl an rul, thla an cam, thangṭhatnak, chirnak, hlawhnak, an ziaza ṭhalo bak kha kan hlawt la te Pathian sinah kamnak an nei i kan Pathian nih khan daihnak a pek ṭhan hna ti kha fiang. Hi ram hi hi hnu ah hi Nineveh khua hi i rawl an hnu ah hin ai thleng taktak la ti chim khawh a si. Zeicahtiah hi an ziaza ṭhalo kha an hlawt ti ti cu. Cucaah an lung an thleng, an piangthar, khamh an i fiang. Khattelei chim ahcun te an i daw dih, an i ngaihthiam dih. An i hlengmi hna kha tangka nih cham ṭhan ei ti bantuk khi sala cucu ticun ṭhan phawnak nganpi a tlung ti kha fiang. Cucu zeitikah rawl thlacam thangṭhatnak an luh tikah okay Paul le Sila a lar taktakmi zanṭim hrawng khin Paul le Sila cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa. Thang thongtla dang nih khan an ngaih hna ti thongtla dang a ngaitu a sa ve lomi thangṭhatnak a tuah khawh ve lomi thongtla khan um khana kha Pathian a bia lomi an si ti kha fiang. Cucaah Buddha nih thlacam rawl an ul ve natein thangṭhatnak an tuah khawh lo ni cu. Pathian fale hna kan van a ṭhatnak, a nungmi Pathian a biami kan van a ṭhatnak. Ni 20 le kha rawl an ul ve, a thla chung bak rawl an ul ve. Thla an cam ve, natein thangṭhatnak an tuah lo.